adia indah katande parui anak tu bisa dibate salapan muntua sate kong bare. Di mana bisa Mbak Canda itu anak di Denai tak kurang makan sarapan pagi nyo minum susu sampai kurang nyo sapir yang kata. Biarlah makan sekete sajo kalau paralu ndak babalanjo banyak minum pasti cindao. Di mana bisa Mbak Canda itu anak di Denai tak kurang makan sarapan pagi nyo minum susu sampai kurang nyo sapir yang kata. Usahlah adia meraso came kopitih adia indah katande parui anak tu